¿Qué es una lluvia de ideas? Cuando existe un problema con una solución complicada, se puede utilizar una lluvia de ideas. Un equipo se reúne y se le presenta el problema a resolver. El equipo escribe las posibles soluciones sin criticarlas para no limitar la creatividad. Después el equipo analiza y selecciona las mejores ideas de solución. Implementa la idea seleccionada y evalúa resultados. Vuelve a iniciar el proceso creativo de generar ideas de solución para el siguiente problema.